izveštaj sa selo šta se dešava. Jučer sam stavila snimak. Liljana, hvala ti puno. Tvoje poruke je bila divno i svako poruke je uvijek. Ali svakako, ako mene se pitate, ja mislim da smo dobro stvari uradili za djecu. Znači, ovaj jesen smo putovali sa djece istočno Srbija i također hoću da vas pokažem kako je nama bila Žagubice gdje smo išli da posjetimo jedno vrtić. Prelepa je da vidi naša djece ovako okruženje. Selo zaista je za djece. 7 godina od kad su oni rođeni u Beograd, mogu da kažem, za 7 godina u Beograd sa djece, ne ovo kad nismo imali djece, sa djece, oni su duplirali njihov zabav za 6 mjeseci. Znači, za 6 mjeseci njihov zabav se duplirala. Selo je nama dobro što imamo. I hvala Bogu što smo se preselili, pogotovo zbog njima. Za nas niko ne pita. Radimo i ne prestajemo. Znači, ono kad digneš glava i dvorište ti gledaju dalje, nisi završila ništa. Jo! Moram da kažem da naša potez nije bila loš. Samo kad seliš sa djece, malo je drugačije kad ti seliš sama. Znaš, kad seliš sama sa tvojoj ljubavni partnera, to je samo vas dvoje koji treba da se navikate. Ceo leto nismo imali televizija. Djeca mene još uvijek nisu počeli sa igrice, i pogotovo dečko, zato što to su muškarce voli da igraju kući bez televizija. Ponekad smo pustili neki filmovi, gledamo filmovi, ali putujemo i također mnogo i to je nama lepo. Banana. Eto, može sigurno nema problemu zima. Pa ne znam da li ona lista. To je super. Dobar dan. Ali gledam vam ovu bananu u dvorištu. Gledam ovo drvo banane. Recite mi, koliko je potrebno da izraste toliko velika? U novoj kući imamo puno prozori i tražimo način kako možemo da u naša prozori da se vidi zimzelene biljke i tako u Žakovici smo vidjeli kako su bašte. Nije loše da se seli za Žakovice. Da rasti banana kod nas. Trebalo bi, a? Da, vidio sam je u Crniću da ima. Kao da šetamo negdje u Costa Rica. Da, i mene Costa Rica, sve vlažno, onako. A mi pura vida. Oh my God! Yeah, this is so beautiful! This is so beautiful! What? Oh my God! Shit, this is crazy! What? Jesi odušla? Ja bi ušla! Čobe, this is crazy! Ja bi isto dušla! Ovdje je voda ledena, evo da hraniš ribice, vidi. Možemo da hranimo ribice, evo leba, da hranite ribe. Oh my God, this is Da vidiš beautiful. kako će one da jedu. Evo sad će da dođe. Evo su. Dajte im. Evo vam hleba, evo. Da, možemo i podijeliti. Jo, baš je lepo ovdje kod vas. Zato što je mnogo hladno. No, ustani, u pantalone će da ti bude mokra. Prelepo mi je. Sve to snimam, bebojcu me. Nije dole. Nemoj dole samo. Zamisli kako je kad bude bila jesen prava. Bolest. Pokaži mama, Noa. Čekaj mama da snimi.
No, je našla prvi zmija. Pusti ga dole, sine. Pusti ga dole, ljubavi. Ne, pusti, živa je nova, pusti ga dole. Pusti ga dole. Vidim da mrdi. Pa mrda zato što je on mrda. Nije. Ne bacim u vodu. Dođi vamo da baciš, da ne ide. Ajde, pozove... Sine, ti si pipao zmija. Da, pa normalno. Sine. What kind of snake was it? Mrtva. Ajde, idemo. Hoću da vam kažem, postoji jedno vrtić u Žagubice koji se zove Poletač. Ako Bog nam daje svimo da se selimo na selo i zbog naše dece, to bi bila prelepa stvar. Znam da je to nemoguće za svi nas i znam da je jako teško to. Mene dece, pola sata je njima dovoljno da bude zabavno. Da svaki pola sat, neki dete može to da izdrži sat vremena, ali neki dece, moje dece, pola sat je dovoljno da oni igraju nešto i da menja do nešto drugo. Sada lakše mi je, zato što odrasli su i može sam sebe da ide napolje i hvala Bogu imamo dvorište. I može oni da ide da šeta, vozi bicikl i tako sve. Hoću da vas pokažem šta dece na selu igraju. Gde mašte počne. Gde dece imaju svoje mašte. Ovo su igračke za dece. Znači, dece imaju i palenta, kukuruz, to za igranje. Radno mesto na selo. Na šta deca igra, evo su dečje igračke za vežbanje, zgibom. O, bre, kako si jak, da vidim kako je napravljene. Evo su kreativne. Koliko je sladak. Molim. Wow, predivno. Ovo koje? Evo smo vamo. Ajde malo prema meni, zato što je po meni. Evo ga. Žagubice, to nisam vama rekla, znači da vam kažem, kad su počeli hrani da donesi, ti nemaš pojma šta su doneli, vlaška kačamak sa svašta unutra. To sam jela i osjetila sam Afrika, znači samo mi falila da jedem sa ruke. Nisam snimala hrane koje smo jeli u Žagubice, pošto moj telefon je pala baterija. Moj telefon je pala baterija. Znači, kačamak, trpezari, svašta su stavili u tamo. Znači, da ti kažem, moj muž nije tu da ti potvrdi koliko sam jela. Ja mislim da sam jela 3 puta. Kačamak onako stavili su veliki i u tom kačamak su mešali sa neki razvrište meso. To je neki vlaške mešovine sa svašta. Jo, kako sam jela. Kako sam jela da ti nemaš pojma. Znači, lepo je bila i deca su imali noć žveštice i ovdje kod nas na selo, pošto mi imamo, kako se zove, imamo theater. Ako dođeš u moje selo sljedeći put, u oktober, ovaj vreme, kad počne jesen, postoji vreme koji se zove oni imaju theater, jako je lepo theater, možeš da gledaš glumci koji glumiju Fedres glumci. Da, ruke su mi puckala od svašta. Da,
kažem dobro jutro i dobar dan za Lubina Marković, Mirjana Bogdanović, Dragoslav Đurić, Kiki Bibić, Dragana, Liljana, Jelena Biljenić, Duda Bajić, Slađana Loanjević. Slađana, dobar dan. Liljana Stoković, Dušan Jelačić. Ovo je na ćirilice. Vesna Bogdan. Ako nisam pogrešila. Zorica Pavlović. Miljelović. Milana Petrović. Gorice. Zlata Mladonović. Vidiš? Dobar dan. Dobar dan za Vesna Miljeć. Liljana Cvetić. Baš ti je lepo ime. Anđa Jovanović. Snežana Agriović. I Snežana Gavranović. Slađana i Milana Kauzelić. Pozdravim za svi, ceo svet gdje ste svi. Makedonija, ceo Europa, Beč i sve čitam vaše poruke i nastavimo. Ljubim vas puno i vidimo se na sljedeće snimanje. Snimat ćemo sljedeće i tako uživajte u vaš divan dan.